Igama lami uYondi, sibongo Khumalo. Today I'll be doing a short monologue titled Running. The character I'll be portraying is a young nurse. Yebona. Yazi abantu abafana nawe bane-medical aid sisi. Ngithi angikutshela ngoba ngiyakubona uyaphuma uyangena, uyaphuma uyangena la esibhedlela wena. Awuyitholi into yokuthi uyagcwalisa. Ubambezela imibhede. Kunabantu abaney'gulo ezi-serious la le nto ikusile ikuphethe wena. Oh. Ngiza ngikutshela ngoba ngathi bayakusaba abanye. Alright, yeah. Ngokuzithoba. Nokungakudeleli. Kodwa mina ngingazibambi. Ngithi kuwena ke yabona next time mawuzama ukuyibulala qeda umsebenzi sisi. Qeda umsebenzi uqedelele uvale ngoba hayi cha. Hayi sisivile uwe.